Om Swastiastu. Selamat pagi, selamat siang, dan juga selamat malam. Jumpa lagi dengan saya, Krisna Windu Dharma, di Krisna Windu TV. Terima kasih untuk semeton dewata semua yang sudah mengklik video ini. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe channel ini agar channel ini semakin berkembang. Dan seperti biasa, seperti di review-review video yang sebelumnya, di video kali ini kembali akan saya ajak semeton dewata semua, khususnya bagi Anda penggemar wayang kulit inovatif Cengblong Blayu Tabanan, untuk menyimak dan juga mendengar review video seri Cengblong yang berjudul Gatotkaca Anggugah. Di video kali ini kita akan berfokus kepada dua punakawan yang selalu menghibur kita dan selalu berada di bawah peran utama antagonis. Siapa lagi kalau bukan Sangut dan juga Delem. Episode yang akan saya review kali ini adalah merupakan episode terlucu dari pementasan Sangut dan juga Delem. Di awal video, Delem langsung menyuruh Sangut ataupun meminta Sangut untuk bernyanyi begitu. Ngut. Oh, ngening, Ngut. Ning, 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 ning. Pang mawibawi, mawibawa kawibawan puriné madan di kerenda di tala, ning, ning, ning. Nah. Ngut. Oh. Ngening ci. Nah. Ngaleng dé. Neng. Magending ci, yan magending makakawin, yan pupuh, yan macepat. Macepat terus terang sing bisa, maceki bisa. Langsung maceki mun sih. Dan Delem pun menambahkan, "Anda yang bernyanyi, saya yang menerjemahkan," begitu. Cai magending, kakong ngerti. Pang taén pang ngerti, pang tawang nyamur ini ke nyamur Tabanan kalau bisa ngerti. Dan lebih lanjut, Delem bilang, "Bila perlu, Anda menyanyikan lagu yang paling susah untuk diterjemahkan atau bahkan tidak ada orang yang tahu terjemahannya," begitu. Ada ci kan bisa makawin. Ning, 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 ning. Kakawin ané paling ruwet, ané sing ada nawang gelingan. Lu sing ada nawang sih, yang cang sing nawang. Artiné ané ruwet. Oh, ané ruwet. Oh, ané kéweh. Yan Arjuna Wiwawa, yan Tantri, yan Tamtam, yan Cangak. Ning, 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 ning. Pang taén, pok. Kepesun calinga jani. Jani. Enggalang, nih. Ngelit cang kéweh ben malam nih. Mending napo nih. Ning, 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 ning. Ning, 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 ning. Lingah nilai nas arti-artiin kakak. Ning, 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 ning. Ning, ning. Buku gas-gas dua kan kita pesun yang ngalang-ngalang ngut. Enggalan. Pang dong nyen anu, pang pocol nyen. Sayang taksu bas kan gede pesun, ning. Aduh, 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 rin magending. Koné santi damé ki aduh, aduh. Ning, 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 ning. Aku ngerti. Pang taén, pok. Hah. Nah, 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 nah. Oh, gitu, gitu, Bang. Né paling ruwet, Ngut. Né sing ada nawang, Ngut. Wah, cekeh. Kolon sakit nih. Ané, Ngut. Nah. Dan kemudian akhirnya Sangut pun bernyanyi. Ngadeg kidung kedis kerkuat. Engkén nih. Yang orin magending paling ruwet aja ada kidung kedis kerkuat. Gending nak nik-nik tuh. Tuh kujang artiang. Kujang kan. Suba gending, suba malalung, kén ngartian. Ngidang sing ngartian. Bisa ngidang ngartian, berarti kan kéweh tuh. Bisa ngidang ngartian nganti gending itu, berarti kan ruwet tuh. Nah, artinya ni, pang nawang, nah, pang kadén dueg nyama dini. Oh, inggih, ida dané para pamiarsa sareng sami, artiné. Inggih wénten kidung kedis kurkuang. Nyak keren tengut, nyak keren tengut. Ngadeg kidung kedis kurkua. Balang kajoné manyuling. Balang kajoné manyuling. Wiréh kedis kurkuaké makidung, jani balang kaja nyuling, pih bungut tukang suling bujuh. Pici-pici manerompong, kakul gondang ngaba kempul. Pici-pici manerompong, kakul gondang ngaba kempul. Jani wiréh nyuling balang kaja pici-pici manerompong, kakul gondang ngaba kempul. Nyak, Dut. Ika kawah ngaba tamiang. Ika kawah ngaba tamiang. Kakawah lantas teka ngut ngaba tamiang. Jangkrik ngibing kokokané tandang-tandang. Jangkrik ngibing kokokané tandang-tandang. Ah, teka jangkrik ngibing, ngibing jogét beléléng melalung tu. Kokokan tandang-tandang. Nyak keren tengut. Setelah Delem menerjemahkan nyanyian dari Sangut, lalu Sangut kemudian mengkoreksi terjemahan dari Delem dengan bilang, terjemahan dari Delem tersebut sangat memalukan. Wah, do nyemak sarin ndak sino dong ide kopi sing juari po. Duh, nyampahan gending kakong nganti kijam song jit magending. Sing juari ngide kopi. Dan kemudian Sangut mengatakan kepada Delem, jika kita mengartikan sebuah kekawin atau kekidung, kita harus bisa mencari makna arti dalam arti. Yén Delem ngartiang gending, ngartiang kekawin, ngartiang apupuh apa seluwir itu, pang bisa Delem mencari arti dalam arti. Wah, Ngruwet-ngruwet men cingut. Kaya gila mati ngejawé. Artin ngalih tua, ngalih sukseman. Kesukseman apa? Apa? Kesuman gending ci jangkrik ngibing itu. Sangut kemudian menjelaskan makna sebenarnya dari kekawin tersebut bait per bait. Tu batu pitutur i pemimpin ngajak i rakyat tut ketuak tu. Pemimpin rakyat ngejawé. Bait pertama, ngada kidung kedis kurkua. Ngada kidung kedis kurkua. Artinya? Apa artiné? Kidung ngaraning gending, gending ngaraning suara. Oh. Kurkua? Buron kedis nini-nini ané ngoyong di bat-bat itu. Artiné? Seorang pemimpin harus mendengarkan suara rakyat yang ada di pedesaan. Itu artinya itu. Bait kedua, balang kajoné manyuling. Artinya, balang kajoné manyuling. Balang ngaraning bala. Bala rakyat. Kaja gunung kaja. Artinya, seorang pemimpin juga mendengarkan suara rakyat yang ada di pegunungan. Oh. Bait ketiga. Pici-pici menerompong, kakul gondang ngaba kempul. Pici-pici menerompong? Ané madan pici-pici kakul nini-nini to. Menerompong? Nak ngedik terompong pasti dia malu, sing ada nak ngedik terompong duri. Artiné? Rakyat kecil harus dikedepankan. Kakul gondang ngaba kempul? Kakul gondang ngaba kempul, kakul gondang, kakul gedé-gedé. Ngaba kempul? Nak ngedik kempul pasti duri. Sing ada gégéng ngedik kempul di malu. Di duri. Artiné? Rakyat yang kaya dinomorduakan, dikebelakangkan, yang miskin baru dikedepankan. Bait keempat. Ika kawa ngaba tamiang. Ika kawa ngaba tamiang? Ika kawa, ka kawa artiné kaka. Kaka to? Beli. Beli to? Kelihan. Kelihan to? Pemimpin. Ngaba tamiang? Wibawa. Yén suba kéto carané pemimpin ngisi gumi, mawibawa i pemimpin. Sing nganti milah promosi jeg wilih bakal nimpahang pilkadané. Bait kelima. Jangkrik ngibing kokokané tandang-tandang. Jangkrik ngibing? Jangkrik ngibing, jangkrik olih rakyat, ngibing ulian ya liang. Yén kéto sang pemimpin ngisi gumi, riang ya rakyat. Kokok tandang-tandang? Kokok warnané putih, né putih maraga suci. Ané suci pemangku sang sulinggih, pinandita pandita. Ban-ban ida ngamong agama. Nganti kijem Song Jit. Ngartiang té wé jangkrik ngibing. Alah. Nyepasang meli celana sing mampu, bo. Aja dusun kelah, takon lén lelaki buaya darat, buset. Oh. Keren, jangkrik ngibing. Aduh. Aduh. Aduh, gending jaman pis bolong empet to. Begitu nyén ningah ngot. Setelah selesai Sangut mengartikan ataupun menjelaskan makna dari kekawin tersebut, Delem lalu mengingatkan kepada Sangut bahwa mereka mempunyai tugas untuk bersama-sama mengiringi langkah Sang Prabu Kala Pregolo untuk ke swarga loka, untuk membunuh semua dewa-dewa yang ada di swarga loka. Cendak, cendak, ngoyong, ngoyong, jani ngut, jani, inget ngut, jani kéngkén pidabdabé, atak rasa makejang. Oh, jani ka swargan, makejang matiang déwa di swargan. Jeg menyang matiang, déris matiang, tumbak déwa swarga. Termasuk, kalau bisa, termasuk tetangga saya, dewa yang di sebelah rumah, begitu Delem bilang. Kayang déwa dangin umah matiang. Kayang déwa dangin umah matiang. Kako liu nyilih pipis ke déwa sing dangin mayan. Langsung au bentuk matiang, padang. Oh. Kak ijo nih. Ke swargan. Ya, ke jiang iya. Apa teken cilade? Hih, tuh melem nyemak liman siapa teken yang tahu? Surat perjanjian kerja sama tuh ngiring Ida Sang Pregolo. Cing kéné. Kadang cang teken ke man pis nih. Kadang cang man kujat ringan. Dan kemudian Delem menambahkan, percuma saya sudah berteman dengan dewa, terlalu banyak pantangan begitu. Beda ataupun Delem melanjutkan berusaha mempengaruhi Sangut untuk mau berteman dengan raksasa. Delem mengatakan bahwa kalau raksasa itu bebas tanpa ada aturan atau pantangan apapun. Tuh. Jak matiang déwa di swargan. Oh, yén ci mapidan aku suba pro ngajak déwa jani harus kontra. Bo pocol ngajak déwa makantenan. Wah, kéweh ngajak déwa bin ngaé pura, bengaé pura bin ngaé arca, bengaé arca bin orin nyaga pang kena maling koné. Benai raga jaga ke déwa tungjang cai nyaga déwa. Ajak raksasa ajak, raksasa ajak makanten Ngut. Jeg élah aluh gampang. Apa ada jeg pakan, sing ada brata. Sing kéto ngarah. Oh, ada monyang 91 10. Bé céléng dadi, bé cicing, bé ngit, bé legu, bé alah dadi. Sedangkan kalau dengan berteman dengan dewa, terlalu banyak pantangan begitu. Sing kéto cara ngajak makanten jak déwané, sing dadi to, sing dadi telah, sing dadi to. Aduh, di malu sungguh duri belahan pucung di samping duwi ciki jementas. Tuh, jangkrik ngibing kéto masih. Aduh. Aduh, kéné bocah kurang pergaulan kéné. Jaman suba kuwi maju dadah. Jeg matiang, jeg matiang, jeg matiang. Mendengar pernyataan tersebut, Sangut lalu menghela nafas. Setelah Sangut menghela nafas, Delem pun tahu bahwa Sangut akan memberikan dia ceramah agama begitu. Aduh, udah ci nutur, Ngut. Asal sebut cado ado nyanyi ngamnya nutur beci. Perihan teman kéto bagi cikal. Petawang aku né, petawang aku. Kemudian pesu bagending ci petawang to. Aduh, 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 aduh. Nah, pesu pesan, Ngut. Kalau sudah kamu menghela napas kayak gitu, pasti akan ada ceramah agama lagi. Kalau kamu berbicara tentang agama, saya sudah tahu semua, mulai dari lontar sampai hal kecil apa pun. Sudah bagaikan berjalan di atas tembok begitu. Yén ci ngomong agama, aku suba umah agama né. Apa takon ci? Apa takon? Déwas takon jep. Lontar apa? Kalepa, Niruta, Pitik Bengil, Bangbang Bungalan, Punggung Tiwas, Buda Kecapi, Kanda Pat Puta, Pat Sari, Pat Déwa, Pat Lari. Oh, takon, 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 takon. Oh, Tri Kaya Parisuda, Wacika, Kayika, Manacika, pikiran, perkataan, perbuatan. Ha, takon, takon, takon. Oh, Tri Tokrana, Payangan, Pawongan, Palemahan. Oh, apa bin, ah? Panca Srada, Brahman, Atman, Karman, Purabala, Moksa, apa bin, ah? Oh, dur tembok, om jalan. Termasuk di dalamnya Tri Hita Karana. Duh, bungut ngrenyet. Duh, puas masepug. Aduh. Lem, Lem. Ngamah arak dadi. Kala du telung kerat ngamah arak. Kéné ba ngawag ngacuh pesuné. Saja ja Mélem dueg, saja Mélem nawang agama. Apa Tri Kaya Parisuda, Tri Tokrana. Delem kemudian menjelaskan arti dari Tri Hita Karana tersebut bahwa ada tiga hal yang menyebabkan kebahagiaan dunia begitu. Ci nawang Tri Tokrana, Tri telu ita, kebahagiaan, Krana telu ngarang bumi bahagia. Oh, ci nawang. Ci nawang apa? Mangka jangkrik, ngibing kéto-kéto kan ci. Ané madan Tri Tokrana? Payangan, Pawongan, Palemahan. Oh, luar kepala to. Satu adalah parahyangan, yaitu hubungan harmonis dengan Tuhan. Kalau memang kita harus harmonis dengan Tuhan, mengapa dewa-dewa di swarga loka harus kita bunuh? Begitu kata Sangut. Ané madan payangan, hubungan kén déwa pangharmonis. Déwa di swarga jang matiang. Tuh hubungan yang harmonis dengan Tuhan dan tuh. Tuh jani ke swargaan koné kalau matiang déwa, cén hubungan harmonis dengan Tuhan. Dan kemudian yang kedua, Delem menambahkan adalah pawongan, yaitu berhubungan harmonis dengan sesama manusia. Kalau memang kita harus harmonis dengan sesama manusia, kenapa tetangga sebelah Delem itu harus dibunuh juga? Pawongan apa? Dengan manusia pangharmonis. Duh, déwa dengan umah lagi mati, apa peléné? Tuh monto lah si déwa ngemang Mélem ngidih, nulungan Mélem, tuh Mélem keselek, anu sing ngelah pipis, i déwa nyak nulungan Mélem. Tuh bener Mélem sing ngidang mayah, jak matiang déwa anaké. Tuh bangun Mélem malas. Dan yang terakhir adalah parahyangan, yaitu kita harmonis dengan lingkungan, begitu Delem bilang. Kalau memang kita harus harmonis dengan lingkungan, kenapa di Bedugul dibor, begitu dia bilang sangut. Ini madan pelemahan apa? Dengan lingkungan tengah monis, di Bedugul klekek bor. Udah Besakih klekek kayak apaan golap? Ini kemain golap, Betara di Besakih. Delem yang tidak bisa berkata-kata dengan perkataan sangut tersebut, lalu hanya bisa terdiam begitu. Dan sangut kemudian melanjutkan, betapapun ilmu agama yang Delem kuasai ataupun semua ilmu agama telah Delem kuasai, namun tanpa praktek ataupun tidak dijalankan sama dengan bohong, begitu dia bilang sangut. Lan cang orin Melem, Lem. Wiartanganing japa mantra yan kaslimur dening rajas tamas. Telah sané isin sastrané, telah sané isin wedané, telah bakat apalan Melem, men otak Melem nu misi rajas tamas. Pocol to. Agama to dadi sing apalan duén, Lem, laksanang né penting. Apa napal uli A sampai Z men sing laksanang pocol. Né badané. Nyet Melem. Dan kemudian sangut pun kembali memberikan ceramah kepada Delem lewat kekawin lagi. Yén besai gending nganggo. Nyén ngendingan? I mémé ngendingan, idup raga ngujang gending né kéné mémé tutur-tutur anak tua-tua. Angkrik ngibing bini. Yang jadi keren nih. Engké nih. Bibi anu. Aduh, ngatrok-ngatron terus. Suul jangkrik ngibing bibi anu. Bibi anu yang ngandung. Bibi anu, lamun payu luas manjus. Antengé tekekan yatnain ngaba masui. Tiuk puntul bawang anggén pasikepan. Begitu dia bilang sangut dan mengartikan bait per bait dalam kekawin tersebut. Bibi anu lamun payu luas manjus, antengé tekekan yatnanin ngaba masui. Tiuk puntul bawang anggén pasikepan. Apa artiné to? Bibi anu. Bibi anu, eh? Bibi ngaran mémé. Anu, eh? Ada tutur i mémé, gitu artiné. Lamun payu luas manjus. Luas. Majalan. Manjus. Ngalih kesucian. Yén i Melem kal ngalih kesucian idup. Engkén? Antengé tekekan. Dasarin ban iraga waras anteng suai ngalih kesucian pang iraga konstan, terus tetep. Pang da mara Melem gelem, mara inget kén Widi. Mara kakah di rumah sakit, mara inget kén Widi, mara odan di pura, mara mabakti. Ngaut-ngaut saté kambing di restoran, sap kén Widi, pang da kéto. Pang terus inget ngalih kesucian. Yatnanin ngaba masui. Yatna tiaga. Masui. Musuh, Melem nak ngaba musuh. Kén musuh? Indria di awaké to madan musuh. Ragadi musuh mapara ring ati, tenguania tan mada ring awak. Musuh di awak to indriané to, Lem, patut dikendalikan. Keinginan penting, keinginan perlu, tetapi keinginan harus dikendalikan. Dan kemudian tiuk puntul, tiuk puntul asal raga lekad makejang puntul madan awidya. Awidya to kegelapan ulian raga bodoh, sing tawang dudian idup, eh. Bawang anggén pasikepan? Bawang ngrananing bawa. Pasikepan? Ngrananing senjata. Bawa bawi bawa anggon senjatan idup. Ngalih wibawa, eh? Dasaran ban kesucian. Yén suba iraga jujur kaya wak manah, jeg mawibawa ba mio. Jeg mawibawa ba Melem, yén ba dasaran ban suci. Oké, to artiné, Ngut. Yé. Nak tua-tua da katrok nang raosanga. Nak makejang misi setuak, makejang misi pitutur. Sing kéto cara Mélem, aduh. Nyak Mélem kén doang. Lanjak kéweh ngajak Mélem kéné. Delem menambahkan alasannya kenapa ia sangat membenci Dewa begitu. Karena Dewa tidak pernah mengerti dengan dirinya, begitu dia bilang, Delem. Déwa tritén suéca kén kaka, kénkén men kaka ngerti. Déwa nak malu ngerti kén kaka. Mawinan Déwa sing ngerti ulian apa? Apa ngranang? Dan Sangut pun lalu bertanya, bagaimana biasanya Delem memohon kepada Dewa sehingga Dewa tidak mengerti, begitu dia bilang, bertanya kepada Delem. Da Mélem mabakti ka pura, kénkén lah baktin Mélem, eh? Langsung dadi pura. Oh. Ah, tenang. Delem pun bilang, pada saat waktu odalan, istrinya Bu Erik dari pagi sudah menyiapkan persembahan berupa apa, buah-buahan begitu, termasuk jeruk dan soda koka. Dan kemudian Delem pun pergi ke pura dan sampai di pura mencari tempat judi yang biasanya ia kunjungi begitu. Kalau sudah ketemu, lalu dia masuk ke dalam pura, dan kemudian setelah di dalam pura, ia lagi bingung mencari selingkuhannya yang ada di pura. Setelah ketemu selingkuhannya, lalu ia ataupun baru sembahyangnya khusyuk, begitu kata Delem. Nuju ada karya, hari H, semengan bekang kantong aku seluk kan kurang kau Bu Erik. Alih pis misi 100 tali telung benang seluk, eh. Angon di raka-raka, salah apel nangis. Anu bentley. Semengan hari H de odal, aku suba mudang putih, baju putih, saput putih, kamen putih, kayang sandal putih. Pengasah jak mangku, eh. Wih. Majalan ka pura. Jalan ka pura. Ngantek di jaban pura, klingang-klingang. Klingang-klingang. Dija tepen anu beliau kiu né, cekina dija. Bola adil dija, tajen dija. Begitu betepuk tongosné baru ka jeroan. Ada ka jeroan di pura, bin klingang-klingang. Klingang-klingang. Mitran kaka I Leli dija ngoyong. Yén sing tepuk mitra di pura sing kusuk bakti, eh. Dan kemudian Sangut pun tertawa mendengar pernyataan Delem tersebut dan Lem, Lem, cang itung sing mitran Delem I Leli apa? Artiné anu pangrastitin Mélem saat mabakti to kénkén. Doa-doa maksudnya. Oh. Oh, dengan ngut. Bet-bet nguping cai. Om Ratu Betara. Titiang aturang sembah pangubakti sangkaning suci nir magenir tan pangelteh. Terus terang Betara, tiang ngelah pis 100 tali, telung benang seluk kén kurenan cai. Anggon beli Betara raka-raka, salah apel manggis, pir sangkis, soda koka. Sampun Betara bas akéh ngajeng, man sampun Betara méngkret. Puniki wénten masisa ben 25 tali, malih jebos tiang kal mablok kiu di jaba. Awas yén kenén Betara. Artiné Betara sing balas budi. Ancam Betara tujuh turunan. Jejeh-jejeh masih déwa kapak-kapak kénkén sih. Pang da daerah raga kéné jejeh-jejeh déwa harus ancam déwa kapak-kapak. Pang da raga kéné orang ngerti déwa harus ngerti sih kapak-kapak. Kembali lagi-lagi memberikan ceramah kepada Delem dan menyatakan kalau kita ke pura itu harus mengosongkan pikiran. Aduh. Kaji gedé. Bas kéto jeneng bak pepineh Mélem ka pura beneh bok kéné sing nyidang ngejin Betara nganti. Begitu. Bas kebak ni sini. Yén Mélem mabakti ka pura puyungan, pepineh Lem, yén ba puyung nyidang Ida Betara ngejin. Makanya di jaba pura ataupun bagian luar pura ada Candi Bentar. Candi Bentar itu bermakna untuk melepaskan semua-semua yang kotor-kotor di luar sampai dengan di dalam pura ada Candi Kurung. Kelan Melem ke pura, nganteg di jaba tepuk Candi Bentar. Candi Bentar itu? Bentar ngaraning belas, belas ngaraning palas. Pepalasan. Indria kamomoangkaran Melem itu patut ilangan belasang. Ané reged-reged, né kotor-kotor jang di jaba, né suci-suci aba ke jeroan. Pikiran Candi Kurung tersendiri, Candi Kurung itu sendiri bermakna untuk membatasi pikiran-pikiran positif untuk masuk ke dalam pura begitu. Nganteg lantas ke jeroan ada Candi Kurung. Candi Kurung, eh? Patut sugurung, patut sengker, pepineh Melem né suci, to atur ring Ida Betara. Jeng itu ni lelik misi ngancam déwa di pura. Nap, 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 nap. Dan kalau pikiran kita sudah kosong, maka dewa-dewa pun bisa mengisi dan juga mengabulkan permohonan kita begitu. Dan mendengar pernyataan tersebut malah Delem bilang, "Kamu pun harusnya tahu di dunia ini ada baik, ada buruk begitu. Memang isi dunia begitu, ada yang baik, ada yang buruk begitu. Tidak semuanya bisa menjadi baik, dan kalau tidak ada saya yang jahat atau jelek, siapa yang mengatakan kamu baik begitu," kata Delem. Nah, isin gumi kan ci ba nawang, ci lemah, ci makasanti, makakawin. Nah, mula isin gumi, rwa bidéda, citana, acitana, purusa, pradana, liang, sebet, aget, lacur, jeli, melah, angin, kauh, kaja, kelod. Nah, mula misi tengut, liang, sebet, kaka jelék, ci luung. Dan kaka ba ngerti to. Yén sing ada kaka jelék, nyén ngraosang ci luung. Hah? Nah, kaka matakon ngan ci, yan onyang di gumi dadi pranda banten nyén ayab. Masaut. Yén onyang di gumi dadi guru, nyén dadi murid. Nah, harus ada guru, harus ada pranda, harus ada nak belog, nak duang, harus ada di gumi, eh. Maling harus ada. Polisi pang maan gaé. Kok nak maling buka lapangan kerja to. Wah, ngundang maling buka lapangan kerja. Yén sing ada maling apa gaén polisi, eh? Macan liu maling, macan liu nang polisi. Makanya maling, polisi harus berterima kasih jak maling, eh. Macan liu ada perampok, satpam gaé, eh. Macan liu ada selingkuh, gumalo gaé, eh. Bukan kerja sama, ada itu kayak kerja. Mendengar pernyataan tersebut, Sangut yang sekarang terdiam begitu. Dan kemudian Delem pun meninggalkan Sangut. Ci telah, ci telah orang ci haram, ngemaling haram, korupsi haram, selingkuh haram, ada ci bapa, alhamdulillah, ken. Ah, nap, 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 nap. Nap, nap, kita ajak atang, dulu ada dia. Itulah review video kali ini. Jangan lupa kalau Anda suka dengan review video kali ini, jangan lupa klik tombol like dan juga klik tombol subscribe untuk berlangganan dengan channel ini. Saya Krisna Windu. Om Santi, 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 Om.